amaXhosa akuthi namhlanje size nesihloko esitshatsha. Isihloko esithi Yamkele Imeko Ongenako Ukuyitshintsha. Ngokubhalwa nguNoma. Ngamazwi la aphuma kumakhulu womntwana ominyaka 10 ezelwe. UViola wayeyintombi eyayinhle kakhulu. Umfanekiso wengelosi izotyiwe eyathi yathandana netyendyana lomfana awayefunda nalo ekholejini apha eGauteng. Umfundo wathi wakufumanisa ukuba uViola ukhulelwe, watshintsha nendawo leyo yokuhlala, waduka nezwe. UViola wayehlala nomama wakhe owayeselekhulile. Wamxelela ke ngokudaba lokukhulelwa kwakhe. Ayizange imkhathaze lonto uMangwanya, unina kaViola. Wayenentetho ethi yamkele into ongenako ukuyitshintsha. Bawa bevuka ke uViola noMangwanya bekhulisa uXolani akuba ezelwe. uXolani akazange akhathaze nangempilo. uXolani wakhula nangona wayengafumani impilo enobunewunewu. The uXolani xa eminyaka 10, uViola wabona lelinye isoka. Soka elo elamxelela nje phandle, mna ndiyakuthanda Viola, kodwa xa unomntwana andinakumamkela yena ukuba ahlale nathi. Zininzi ke nezizathu zoko. Okokuqala, mna ndifuna abantwana kuwe. Utshilo lo mfo. Watsho umfana intloko kaViola yapopana kuba ke wayesele ebone impilo engcono kakhulu kulo mfana ogama linguThembani. Nangona uThembani lo wayesebenza efunda apha eGauteng, kodwa imvelaphi yakhe yayiseKapa. Enezizalwane phofu naseMpuma Koloni. Wacinga uViola. Wavuka ngobusuku wabhala iphepha elinomgca omnye kuphela. Sala mntwanam, uYehova wobona ukuba athini. Wathi akugqiba ukubhala, wathatha ityesana yakhe enempahlana ezimbalwa wahamba. Wothuka uXolani kanye xa uViola eyophuma ngomnyango, kodwa wacinga ukuba uyakubuya kuba ke akayibonanga ityesi leyo. Kwakungekho nto yayimnandi kuViola nangona wayesenza esi senzo. Ngentsasa elandelayo, uXolani ubonise ukhulu ileta leyo yayishiywe ngunina. Lajika nje kancinci ixhegwazana, lajonga eludongeni, zehla inyembezi. uXolani wambona ukhulu wakhe ukuba uyalila. Thula wena khulu, uYehova uza kubona ukuba enze ntoni ngathi. Ufundile ke uXolani encediswa ngukhulu. Ingxaki izokuvela ngokuse ukhulu agule. Yaqala ke ngoku inkathazo. Ngelo xesha uXolani sele eneminyaka 11. Ucinge icebo xa efika ekhaya kungekho kutya. Wajonga. Ndingenza ntoni bethu? Ujikeleze indlu le yonke. Uthathe ibhotile ebezilapho endlwini. Wagalela amanzi. Waya kumama wasebumelwaneni. Wacela ukubhalelwa amaphepha athi just water. Wathi wokugqiba wabhala igama lakhe ngezantsi. Wathatha imantyi enomkhenkce, wafaka ezibhotile, wongeza omnye umkhenkce, waya ekuhlanganeni kwendlela, wathengisa lo manzi. Ngobo busuku balala betyile nomakhulu. Umakhulu wayegula, kufuneke ajongiwe, atye, atyiswe. uXolani eneminyaka 11 kunjalo wagqiba kwelokuba asiyeke isikolo, athengise lamanzi kwiikona zesitalato.
Likhulile ke elishishini, abazange bayeke ukuliqhuba, kodwa ishishini naliphina ngumahlandenyuki. Ngenye imini akuzange kuthengwe. Wahlala ecaleni kwendlela elila uXolani. Nako kumisa imoto ebuze ngesisikhalo. Walibalisa labuhlungu ibali lakhe. Wafikelela ekubeni abe ulila apho kuloo ndawo. Umfo lowo wakhupha imali engangekhulu leponti, wase wamnika ukuba aze acukuceza athenge intwana ezithile. Wavuya kakhulu uXolani. Wacela imfonomfono nedilesi yakhe. Ngosuku olulandelayo kwafika laa mfo ephethe ibhotile ezibhalwe kakuhle uJust Water, ephethe netanki elibhalwe uOzone nomatshini wakwaOzone kunye nelaptop. Uye wambonisa ukuba uya kuzisebenzisa kanjani. Wavuya uXolani. Tyhini, injani nalento? Umakhulu kwayena wavuka ekuguleni, wangumqabaqaba. Lakhula ishishini. uXolani wabuyela esikolweni efunda online. Ishishini lalimfuna phantsi naphezulu. Uthe uXolani xa eneminyaka 12 waba nabasebenzi ababini abancedisayo. Namhlanje sithetha ngoXolani onezinto zakhe. Emva kweminyaka 3 uViola wathi gqi kubonakala nasemfameni ukuba ilizwe limbethile kwaye alimbethanga nje limthwaqule. uXolani yena wavuyela ukubona umama wakhe engena emnyango. Wathi ecela uxolo wabe esithi uXolani yena kudala wamxolela. Liphela apho ke namhlanje ibali kamnandi. Sicela uviwe, ushare, usubscribe ukuze zonke izishicilelo zethu zibe nokungena efowunini yakho.